Kita mah pemirsa, jadi orang hidup kudu usaha ya. Segala macam kerjaan apaan aja kita kerjain, kita mah yang penting halal, yang penting kita bisa makan ya. Yang bisa ngopi kita ngopi, kita bisa beli kopi kalau ada hasilnya. Iya, yang penting mah halal, kerjaan mah apa aja dah. Kayak saya nih, saya mah lagi bantuin bapak ini aja nih. Lah kali aja saya dicipratin duit entar 10.000. Kalau lumayan kan buat beli kopi, ya. Nah, begini pemirsa, jangan pernah malu sama usaha kita. Yang penting mah halal. Keringet kita nih, ya lah biar jadi berkah. Kita lagi kerja nih, keluar keringet berkah, ya. Lah lumayan tuh. Lumayan. Pral, ini ngapain lagi saya, Pral? Itu tuh botol. Nah. Gepeng-gepengin ini, Pral. Heeh. Wah, ilah dia mah aja pemirsa. Yang penting mah saya kerja katanya. Daripada lu nganggur mulu, Joy, katanya kerjaan lu. Mending lu ngikut gua katanya. Beresin aqua nih, gelas-gelas aqua katanya. Bersih-bersihin lumayan, sekilonya 7.000. Wah, kalau dapat 10 kilo udah 70.000, lumayan kan Joy katanya. Tuh, kalau kata kopralnya Pral ya. Iya, Joy. Tuh, dengerin tuh pemirsa. Dia mah rajin ngajak-ngajak saya nganggur. Daripada nganggur. Tuh, daripada nganggur katanya. Ya, Daripada nganggur. pokoknya tuh daripada nganggur kerja apa aja katanya. Jangan pernah males. Apalagi kita anak muda jangan males. Kalau males nggak bisa makan, katanya nggak bisa ngerokok, nggak bisa ngopi. Tuh dengerin tuh. Kita harus rajin. Oh, kita harus rajin katanya. Harus rajin usaha. Gua masih muda biar bisa makan tuh. Udah begitu aja ya konten dari saya. Assalamualaikum.